moment aangebraoke óm 't motto bekind te make veur 't nuuj jaor. En es geer good de Gare-Flares höb gelaeze, dan is d'r mesjien örges ein lempke gaon brenne. En 't waor in ein vergadering, volges mich, en ich kiek effe nao de veurzitter, want dae mót 't weite. Volgend jaor weit 'r dat neet mieë, want dan is d'r ouch geine veurzitter mieë. Dan höbbe v'r ein beslag. Dat geit straks gebeure. Nae, dat doon ze neet. En toen maakde eine Flares ein opmerking en vol enthousiasme en passie. En toen dach ich, jao, dan mótte v'r dat in de commissie veurstelle. Dat höbbe v'r gedaon. En vervolges in de Flaarse vergadering, noe, jao, 't thema van 't volgend jaor. En mesjien is 't al ein bietje bekind, mer ich dink waal hiel belangriek dat veer hie staon en wat v'r mótte doon middels vastelaoveshart, want vastelaovend is plezeer, is passie en zin in 't laeve. Veer mótte dat doorgaeve. Dus 't motto veur 't volgend jaor geit waere: doog mit en gaef door. En dat kint nemes angers baeter vertaoke in ein muzikaal leedje es De Sap. 't Muzikale woord aan De Sap. Es kleine sjaak van 7 jaor stóng ich vlug aan de kantj. De vónte sjoen, dae klók veurbie, ich hield de pap zien handj. En kóp, dat veulde good, mien hart dat ging tekeer. Ein helemaol geveul. Hoppa, rustig. Hie, kom, kom, kom. Doog mit, gaef door. Veer doon weer alles same. Doog mit, gaef door. Kóm, doe kins dat leedje baeter es ich. Want ós allemaol mit dit geveul zeen veer in ein good gebrach. Bring dat euver mit. Fiene wijze lache is al eeuwelang ein deil van ós bestaon. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Ja, la, la, ja, la, la. Ja, la, la. Ja, wie magnifiek, 't is ein wónjer. Ja, la, la. Ja, la, la. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Zoväöl jaore later spring ich in d'n optoch mit. En gaef get door aan miene sjaak, get wat d'r nog neet wit. De kriebel, dat geveul, die d'r op mich haet gelegd. Vastelaovend viere same. Get anders geuf 't neet. Doog mit, doog mit. Gaef door. Veer gaon d'rveur, veer doon alles same. Doog mit. Gaef door. De vastelaovend is van ós allemaol. Mit dit geveul zeen veer in ein good gebrach. Bring dat euver mit. Fiene wijze lache is al eeuwelang ein deil van ós bestaon. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Ja, la, la. Ja, la, la. Ja, wie magnifiek, 't is ein wónjer. Ja, la, la. Ja, la, la. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Ja, la, la. Ja, la, la. Ja, wie magnifiek, 't is ein wónjer. Ja, la, la. Ja, la, la. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Gaef 't wiejer dat 't noeats zal euvergaon. Jao, leef vastelaovesvrunj, 't maag dudelik zeen, 't motto veur 't kómmend jaor is: doog mit en gaef door. En veer höbbe 't probere te symbolisere mit de scepter. Dae is róndjgegange. In de tössetied höbbe veer mesjien al 111 stadsprinse en stadsprinsesse gehad. Mer 't is ein replica, gemaak door nemes minder es ózze geëerde Flaris Max. Dus bienao 'tzelfde, mer nogmaals, 't is ein replica. Sjoon, 't motto veur 't volgend jaor: doog mit, gaef door. 't Muzikale woord is aan ózze DJ.